Karbi Anglong Lifetime Achievement Award Surihini Ra Inkorage Thom Anong E Dr. Thorom Singh Timunga Phansi Pajir Kondo Usuka Asong Pen Kesia Samaipu Chandra Singh Prophan Karchu Nihang Karbi Rong Sopialong Kobe Aklin Kiron Abirta kimi loke thek sarari soe janga toma phan isi Abirta kimi arju ek tha Tejpur along kido Baptist Christian Hospital along Karbi Anglong district aphan ke panong HIV AIDS puthak targeted intervention TI lapen injecting drugs use IDU project ke claim ponjia phan monitoring and evaluation officer MNE accountant lapen counselor anghoi ke papleng ponjia phan application ke pha Labang soavoreng ang hoyalong ki jog dunjia phan jasmet apun lapen ke charli ang deng ke dunang ji lake jog bangatum ke charli ang deng ki jumnai pasatame Bachelor of Arts kalite Bachelor of Commerce dovek nang ji jog bangatum computer aputhak theksera bang phubang phiatuma phansi RDP ponji bainonga bangke National AIDS Control Organization mate naku atum kisik pona tengsi piponpo Aning ke hang abang pubang phiatum bosik ni phai pliar niang bong amen kachipi dunjia phansi pachini ponlo ang tonalam kachini ponjia phan labang so email ID along humri ignon project@bchtejpur.org kalite phone pensatame labang so number along humri ignon 8638398440 kalite 8134001612 Kardom, Pini Adap Abirta long penili sami, Mirin Hansipi, Pini Bertang ton pen arju panikha. Karbi Anglong Life abitung pen patirpi ponsi, Karbi Anglong Life Lifetime Achievement Award Surihini Ra Inkorage Thom Abaha, Patumi wo signify hiniarni, Dr. Thorom Singh Timunga Phansi, Pipajir Ponlo. Kidamtang Surihini Ra Inkorahini Aningkan pen, Karbi Anglong Life Lifetime Achievement Award Pipang Cheng Ponsi Pining Surihini Ra Inkorage Thom Abaha Hini ang deng Karbi Anglong Life Lifetime Achievement Award anong e Dr. Thorom Singh Timunga Phansi Pipajir Ponlo Dr. Thorom Singh Timung alangli Dipu Medical College and Hospital alongsi Assistant Professor Medicine Department alongsi Klembomlo lasong bongpen kiduk kelak arada phantami kirap ke pajir dun vera bang phuiklo lapen karbiang bongpen medicine ana specialist ka chapaman abang phuiklo lapen karbiang hamphang long tami prejam asai ki claim ka chapaduk abang phulo laso jok karbiang long life abitung atum ingkrung ingsai pamisi Dr. Thorom Singh Timunga phan ingwai ponpen Karbi Anglong Life Lifetime Achievement Award Surihini Ra Inkorage Thom Anong E Pipajir Ponlo Karbi Anglong Life atum la pinianin nili hem along wangsi Karbi Anglong Life Time Achievement pula bangso nonggi ne pazir la bangso pemili alang litum han churulo la pen nang litum dadak nili hem ngan chitong nang ponang litum hanta kardom pajir ahok pet ben Karbi Anglong Life pen la bangso Lifetime Achievement pu la bangso puthak nili afang da karju bangge karju dun long le la pen la bangso asai ke dengji pulake nili phan thong se kot pen nang pachini le pasi alang ni tum pulo lake nili tum aning kanwang tadu la bangso asai ke deng pasi pini aning kan ke nili phan si kado beta kisung lo pusi kangwai ba lo pusi nili long anlang masi to nili ta chamang hak lo itir ke athema nili ke la nilikai nilikam kadu besi nilike claim bom cho nilike tumla principi ni nonason lahai ke longji pe ni lahai pule kamatha nason ni abe pili tumge kachali ne ngasai ke dopik la non ke pili tum akrong da dopik aku akrong tin da charli pammi pulo tangte awar saido pula mange thek lor lo lake nangli ladak tet leke claim nei pugali along kaprek long sita claim dam tambe ba nangli along kaprek charli dambe nangli halada kopi sinangli ke thek nam long ma kopi sinangli ke charli ma hala bangso homu dagili tum long nangli na implement man mate hala hai hom ason homu dak nang claim la pen ili tum bangke ili thek de lopo ili dojo nangli
aku ni li thek long bom ni li ta social media long lang bom ti ti ni li me thang active o ese ta anu ka pe tum ko pc awareness camp ke claim do ko pini mane fan free coaching kam ma bene rason ke claim ni li ta thek long nas hala tum handa ni li ge ni hen ben ge churu dun News report Karbing Long Lai Kedam tang vosik ni pai hiniar ni United Students Union of Karbi Anglong Asong pen Karbi Akhai Jutang Jubat Lamet Lamchong Kipachan Lapen Kachirai Kom Thekji Aphan Sai ki claim kedam Kachipaduk Pon Ajok Usuka Tiripi Amai pen Karbi Cultural Society Mati KCS Tiripi Amai Pu Chandra Singh Kro Aphan Karcho Padupon Usuka Tiripi Amai Pu Bibison Teron Lapen Kongchun Bang Jintu Hazarika Tum Japonsi KCS Pu Chandra Singh Krophan Karbi Poho Horai Certificate Pen Archopon Karchopon upon Usuka Song upon Kachoropa Jersey Karbi Risonim So Ronga J Sertalin Asenkan Ketalon Ponalong Kachirap Kachito Dunji upon KCS Pu Chandra Singh Kropen Tuning Ripon কলা সংস্কৃতি সাহিত্য জগৰত অৱদান বা অৰিহণা যোগোৱাৰ কাৰণে এজন সংস্কৃতিৱান কৰ্মী কাৰ্বি কালচাৰেল সোসাইটি সভাপতি চন্দ্ৰ সিং দেৱক আজি আমাৰ সংগঠনৰ পৰা তেখেতৰ কাৰ্যালয় আমি সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰিছো Hawar ke haten Harsing Rongpi Karbi Anglong Live Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi Abirta kemi Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long ponikji Kesu abangge pung pongcot puming mang la pesom dulu la pen farmasi mod la dawai form NAN lo stami mi la amar jibon ko dawai en pen ang thega bangai cholong la so kiso ajoy ne si ni la so dawai chulo non bangke chu bom lo ange non dumi thang ni chuklem chudam ni lo ni la si pharmacy dawai medical along sitami chel chu bom lo sitami hang arjada long li labang so dawai ki chupen nidita okran misen Clardak pen kachini jiaphan Troxy 5 Hini Trop Pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Nonakai hut kowe kachuar chi pensitami mithang hemtun kachelana ponjia warsai longpon Bangso pena jok kedam tang bo signi pai hiniar ni Karbiang long pen Nagaland ahoy long kedo ni hang Karbi rong sopia long kedo aradatum mithanga biri bithunga long kowe kachuar chi jiaphan pura kowe aklim kerona sai dengpon Kedam tang bo signi pai hiniar ni kang sam por pai ke thom apor malom pen ke pangcheng pon bangso kowe aklim keron amai long Greater Lahore Region Bazar Committee amai phu bipul tiso KSA amai phu thangsing timung Rada Cyclem bang Daniel Ingti Phuning Ding BLCC Chairman Sonjoy Teron pen ke danglok ke ongdong atum chetong dun Bangso kowe aklim Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangla pen EM Amar Singh tiso akera pen ajoksi Nagaland ahoy kedo kaddu kawe rong phora datumaphan edon pen rong phokep akowe rong ron pon longlo Aluhi atum pen lam theke than pon atengke labangso kowe aklim jo e pen mo akeder ke ali long ikpo la pen kowe rong lana pami pathelote hemtu nisi chelana un puta than pachini pon Lapuson rada phan ke matha pen ajoksi edon pen rong phokep akowe rong abangke akijoy pen ron ponlo lasila bangso akirap nang ke pale pona putha Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangla pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amar Singh tiso atuma phan rat pen kero pajir pon Balipathar pen frozen terang Karbi Anglong Live Telangana long rila ke surihini ra kripli aningkana hutsi Andhra Pradesh pen chekak dunlo Labang so hempre ke hang ke pangcheng pon laki Pharuk Krisir kebra phokebra hini aningkan pensi nang hang bom wang bom lo Vosiga chikloni phai hini surihini ra kripli aningkana na bangke Andhra Pradesh pen plakponsi Telangana aphan hempre kang thim pekpon pamilo Halabang so hut hempre kang thim along ke chengsi Chief Minister anghoi long kang nipon laki ke Chandrasekhar Rao henlo Lasonsi Telangana aralatu pining aningkan an Telangana nongri ingdeng kep mehang ketek arni ketalon aning kaceparong pon apora hud
India Prime Minister Narendra Modi hin pen stami Telangana along ri la pen haladak ke do arada tumapan hirjume pajir ponlo haladak arada tum ke thek ke pen ke danglong jutang jubat kang thir jir la pen ke chokle mapu thak stami akiro pajir ponlo non he jong amahang ke thek along ri along lakhadam un ipin an kaching thur ponji aphan ta hirjume pajir pontu India President Draupadi Murmu hin pensitami Telangana along ria phan kilang me innovation hub lapen entrepreneurship along ripu akiro pipajer ponlo Telangana along ri lake jesemet ali racham marat mareng lapen jutang jubat kang thir pen chenglok ke thekire along ri binong lupu pen si hirjume pajer ponlo halabu congress samai phu Mallikarjun Kharge pen ke than pona tengke India det pialong arta kijum naya longri amahang ke thek pon laki jesemet halada ke do araratum kar inai lapen aning ke hang thektik ajoklo Telangana araratum ajirding kloi pen akemang kichun pon ingdeng kep Telangana hemprek kang thim amahang ke thek along hirjume pajir ponlo Congress Racharia song lapen Sonia Gandhi atum labang sopu thak ke pachun along ke claim ke dampi duna pot ningcharong pikloputa ningje pontu Labangso ingdeng kep Telangana along ri amahang ke thekani ke talon pon along Union Home Minister G Krishan Reddy arideng pensi Hyderabad arong sopi along ke do Golconda Fort along lama ingthur ponlo National Desk Report Karbi Anglong Live Tang te pinya da Abirta ki lapuan si kang ton poniklo